Moni ndine Jackie nde nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Canada. Ndikukhulupirira ku Canada tinapitako nafotokoza kuti ndi dziko labwino kwambiri kuli mwayi osiyanasiyana. Ndi dziko loti kuti nthawi zonse amakhala kufuna anthu ogwirako ntchito chifukwa nzika zambiri zimathawako zimathawa kuzizira koma zochitika zawo zofanana pang'ono ndi anthu aku USA. Tingonena kuti ku Canada ndi anthu ofatsa nkofatsa kuli mwayi wa ntchito maphunziro koma ndikozizira kwambiri. Ndiye nkhani yathu ndi ya ndege, timakamba nkhani za ndege kwambiri koma iyi ndi yosiyana ili ndi twist. Tagwira ndi chakumwa tenticheze. Mama wa pa 9 September 1949 ndege ya Canadian Pacific Airlines Flight 108 inali DC-3 ndege yake inanyamuka kuchoka ku Quebec. Ndege yake inatenga mapassenger 19 koma oyendetsa plus air hostess analipo 4 ndi anthu onse pamodzi mu ndege anali anthu 23. Captain wa ndege anali wa experience. Ndege imayenda local kuchoka ku Quebec imapita ku Montreal ndi imayenera kudutsa mtsinje wina wake akuti St. Lawrence River. Njira yone yoti imapita po nthawi zonse ndege yoti mkatikati yongotenga mapassengers nkonale ngono imatenga anthu ochepa choncho basi ipita ibwera. Nde pa tsiku ilili inanyamuka bwinobwino. Captain anali pachangu nayenso koma zonse zabwinobwino chifukwa chonena kuti mkazi wake analonera kuti abereka nthawi ina iliyonse koma zonse zabwinobwino anthu anakwera ndege inanyamuka. Nde isanafike pa St. Lawrence River amayenera kuyima pena pake. Anali ndi stop ina yoti nthawi zina amayima nthawi zina ayi. Nde wa air traffic control anauza a captain kunena kuti ulendo uno musayime, it's okay, mukhoza ngopitirira straight. Captain anayankha kuti chabwino ndamva. Mawu maliza captain anali atiwo amene mene imati 11:45 mamawa atangotsala pang'ono kuwoloka mtsinje. Asanafike pa mtsinje anthu amene amayenda pansi anangomva kuphulika explosion. Kuyang'ana mmwamba anaona ndege yaphulika mbali imodzi, ndege ikugwa. Kugwa kwake imagwa nose down. Inagwa mpaka inafika ngati pambali pakaphiri kakang'ono choncho. Anthu kwagwa ndege anthu amene anayiona anthu anamba kuthamangira komweko. Anabwera anayimba foni ku polisi, anapita achani kuchinga kuti anthu ambiri asapitepo komanso nanga sikuteteza kuti awo apange ma investigations yawo. Nde aini acha ndege Canadian Pacific Airlines amachita mantha kuti izi zitipasa milandu nanga si ndege yagwa. Amaopa kuti mwina china chake chinachita onongeka pa ndegepo ndoti ziwononga company komanso ma compensation zambirimbiri, milandu yambirimbiri. Nde anatumiza anthu ofufuza msangasanga kuti tifuna tidziwe kuti chachitika ndi chani. Nde anayipeza ndegeja. Kuyang'ana ndegeja anaona kuti mene inagwa nose down. Ndi kuti mbuno inayang'ana pansi mpaka nakufika pansi. Tsono nkhani nayo ndi ndege yagwa ifa chani. Ena sanaone pamene ena amanena ndege tayiona yaphulika ili mwamba mmene yaphulika nkumagwa bwino. Ena nkumati okay. Nde anayang'ana aliyense analata afa mndege mwanthu onse 23. Munthu mmodzi yekha ndi amene thupi lake linali bwinobwino. Mzimayi wina wake dzina lake Rita Gay koma analata afa. Nde anayang'ana matupi anthu aja. Fachonera kuti anthu ananena kuti ndege imagwa nose down. Amayembekeza kuti ndoti anthu onse anakhala ngati agwera kutsogolo kuti apezeka kuti matupi aja ali kutsogolo. Koma anadabwa kupeza kuti ziduswa za matupi ena zinayizida mata kumbuyo kwa ndege. Pamene anayamba kudabwa kuyang'ana mainjini mapropela aja zomwe zimazungulirazi zinayizida pindika. Mene zinapindikira sonyezo kuti mainjini anala kugwira ntchito kufikira pomwe ndege inafika pansi nkona zinapindika choncho. Kuna kuti ndoti mainjini sana onongeke. Pamene anayamba kuganiza kuti ndiye kuti ndege chinachitika ndi chani. Anatenga matupi a pilot msangasanga kukayeza kuti mwina china chake chinanchitikira pilot kaya mwina anakomoka kaya chani kuti chapangitsa kuti ndege igwe. Anapeza kuti anali bwinobwino palibe chomwe chinapangitsa kunena kuti kaya anakomoka kapena chani. Pa nthawi yo anali ali moyo ali bwinobwino. Nde pamene anazamba kumva anthu ena amene anafika popo yambirira kuti ive timamva fungo pali fungo la dynamite. Titangofika kumene panali fungo la dynamite. Dynamite ndi zomwe zimagwirisidwa ntchito panga mabomba. Nde anayamba kuyang'ana kumbuyo anapeza kuti mbali ya kumanzere ndi komwe kunapsa. Fa ndege yonse yo inagwa inaphwasuka koma sina yake.
ndezi nakangati zinasunga chani maumboni faiti sina yake inangogwa nkuphwasuka pamene pana aphulika ndipo khapo kumbuyo kuna aphulika ndama daboti chaphulisa ndege kumbuyo kako ndi chani ndanapita kumakayang'ana koma pamene popo pamamveka befungo kwambiri la dynamite anayang'ana kunali mbali yomwe kumasungidwa zikwama ndanapeza suitcase ina yake imene imanunkha kwambiri dynamite komanso kuyang'ana mkati mucheni chomwe chinali musichimaonekayi zinazongopserera pamene zikwama dzina zinapsa inde komabe mumapeza zidutsa kaya zovala kachani koma chikwama ichichi pamene nalamba kukazati ndege iri khangati yachita kuphulisidwa ndege isina tani sinangogwayi chifukwa chake anthu ena ziwalo zawo zikupezeka kuti zamata kumbuyo so nzoti itaphulika anthu aja anaphulika ngonana atani anakhangati agwera kumbuyo atani pamene no investigation ino inayamba kuti chikwama ichichi ndi chandani ndipo chachokera pati nde anabwerera kutiko ku airport ndeti kumbukira kuti iyi ndi 1949 tayo ne odi security sinali yamphamvu mene ilili panopa kunalibe ma CCTV kunalibe chani kungodalira kuti ndani waona zina zake maripoti ndanabwerera ku airport anthu amatha kutumiza kago katundu wawo angotumiza mndege kuti ine katundu wanga uchi kwa machanga ndikutumiza kwa kuti ndege basalipira katundu chayikidwa mndege apita munthu wina akalandira kumene nde wina wake ananena pa airport panabwera nzimayi wina wake ananyamula chikwama ichocho nangasana chiona zidutsa zinatsala kuti nzimayo anavala black wazatani walipira nkumatani kumapita koma akutuluka ndamona atakwera taxi yakuti kunena kampani ya taxi aja okay anaimba phone ku taxi company kuja kunena kuti pa 9 September mataxi anu angati anabwera ku airport taxi yakuti inali taxi yathu imodzi yokha tsiku limenelo tinalibe maulendo enalo siku tani ku airport koma taxi driver wake wakuti tamfuseni amene anatani anatenga munthu kubwera ku airport anakampeza di driver uja anamfusa kuti munatenga munthu iyo ja natenga munthu wake amapanga zodabwitsa nali nzimayi anavala black ananyamula suitcase yake koma amayiwopezera mose ni mayendesa makhaira nduzonena kuti iye ayosathamanga kwambiri mundipangisa ngozi musathamange kwambiri mundionongesa zinthu zili ngati amayiwopezera kwambiri ati mpakana anambowa nazo nde sana muyiwale ndi taxi driver uja ananena kuti ndikhoza kuuza ni kumene chani kumene ndinakantenga address yake ndili nayo apolisi that's even better tini munthu ujada anakaonesa kuti munthu wache nyumba yake ndi tsono chomwe chinachitika nchonena kuti anthu kuyankhula nkhani chenepezo to yalembedwa mu news kunena kuti nzimayi wina wake ananyamula chikwama anapita kuti ku airport nkuzapezeka kuti mmene apolisi amazapita anapeza kuti munthuyo wadwala kuti ali kuchipatala amafuna uzipha chifukwa chenera kuti zinayi zitalembedwa mu news nzimayi uja ndi anapita ku chipatala komweko anampeza kunena kuti ali moyo anampanga question kunena kuti mchikwama munali chani iye ananena kuti sindikudziwa kuti mchikwama munali chani I think munali statue ndi anamfunsa kuti iweyo umapitisa kuti ndanena kuti yayi ndinachita kutumidwa anandituma ine ndi bambo uyu dzina lake ndani Albert Gay bambo uyu dzina lake ndi Joseph Albert Gay Albert Gay anabadwa mu chaka cha 1918 anachoka kubanja loti kunali ana 5 iyeyo anali ochenjeresa sikuti anachoka kolemera koma iye ankafuna kukhala olemera amatchuka kunena kuti anali ooneka bwino kwambiri anali mamuna ooneka bwino iyeyo so amadzimva kuti ndiooneka bwino nde amagwira ntchito tosadziwika bwino anali kabwerebwere wati zinthu ochenjeresa kuti basa azipanga kulisa ti zinthu chani kenako anapeza njira yonena kuti inakhangati yakhazikika anayamba kugulisa ma jewelry ma necklaces bangiri ma watch ndolo zomwe amatana amagulitsa mpaka anadziwika kuti amagulitsa zimenezo atangopeza kandalama koyamba anathamanga nakagula galimoto chifukwa chonena kuti amafuna kukhala ndi status ina yake nthawi zonse amafuna kuti azioneka kuti ndili ndi status ankafuna atakhala oyimba otchuka kwambiri iyeyo maloto ake analota azakhale celebrity azakhale oyimba chani chabe kunena kuti kuyimbako kumantani kumamuvuta koma mwino wake yawote amalimbikira zoyimbazo ngakhale kuimba samatha nde anapitiriza kumagwira ntchito yakeyo ali madzaka ma 20 chakuti anakayamba kugwira ntchito ndi kumagulisa zinthu ku factory kumagwira ntchito azimayi ambiri nthawi ya Second World War kunota azimayi yonena kuti amathandiza kupanga zinthu za nkhondo zosiyanasiyana mu factory zomwe amawatu umaita ndi kumeneko kwanapeza anakomana ndi mzimayi wina dzina lake Rita Morel anayamba naye chibwezi mosakhalisa anamkwatira anasanduka Rita Gay
kabanja kawo nde chifukwa chakuchenjeresa kwakeko kusimva kutani amacheza ndi anthu amadziwana ndi anthu mu area imene amakhala anapezana kumana ndi mzimayi wina dzina lake Marguerite Pitre nde maina aku Canada ena amakhala kuti ndachi French yet because mbali ina ya Canada amayankhula French nde tikamayesera mutimvesesa nde Marguerite anali wankulu kuposa Albert koma amangugwirizana kana amvana chani anali anthu ongugwirizana anali nzake Marguerite zochitika zake zinazo salongosoka analionena kuti pena basa amakhala ngati kuti amagulisa zinzosadziwika bwino nayenso ukabwerebwere osadziwika bwino azimayi nthawi imeneyo akafuna kuchotsa mimba mwa chinsisi amapita kwa iyeyo amapasa mankhwala zochitika zake zoterozo koma chifukwa chonena kuti Albert amaphoza ngati mamuna oti zomuyendera ali ndi galimoto yake amaziphoza ngati kuti ndi wandalama kwambiri Marguerite ankantenga Albert ngati kuti ndi anthu ndi amafuna adzioneka naye pafupi adzikhala associated naye amakhanga tamamulambira Albert uja pena amabwereka ndalama kwa Albert iyo choncho ndi mmene amakhalira olo akazi ake Albert amamudziwa Marguerite kuti amayaja amacheza ndi amunanga koma panalibe vuto lina lilonse palibe chomwe amankayikira ndi anapeza tagwira ntchito choncho Albert iwo anazakumana ndi kamtsikana kenakake ku restaurant kanali ka waitress mtsikana dzina lake Mariange anaenda zaka 17 Albert anafera kamtsikana kaja mpaka na iye anakafusira nkuyamba chibwenzi Mariange amadziwa kunena kuti Albert ndokwatira ndipo pa nthawi imeneyo Albert anali ndi mwana koma mpaka na Albert amakafika ku nyumba kwa Mariange kumeneko anapangana ndi Mariange yo kumana amama auza makolo ake a Mariange kuti ndine pachala mwana anu ndofuna ndinkwatire mpaka nana mpasa ringi nangasana ali ndikali ndi malingi zibangiri chani zonse zomwe amagulisa zija ali mwana anu ndofuna kuntani kunkwatira makolo ake a Mariange amakhulupirirani komanso Albert ana madzina makolo ake a Mariange achana apasa dzina la fake koma poti muzi wawo aliyese amadziwa ana matani mpekesera inakampeza ndani inakampeza Rita mkazi wake wa Albert mpaka nana anyamuka kupita ku nyumba kwa makolo ake a Mariange ukalalata kumene kucha akuna mizani ndokwatira zibamboyo ndi makolo ake a Mariange zinayipira kwambiri mpaka anamuthamangisa Mariange ndi Albert yemwe kuti musazabwereso kuno koma Albert amapitirizabe amakhala banja ndi mkazi wake Rita anampezera kanyumba ko karenti Mariange ucha kumakakhala kanyumba karenti kumapitirizabe chibwezi ndi Mariange anatopa nazo amaimbekezera kuti Albert amusiya ndani mkazi wake koma Albert samamusiya mkazi wake Mariange kuyesera kuti basi ne chibwezi chatha ndikubwerera kwa makolo anga Albert atanakagula mfuti kumaopseza kuti ndikuombera ukangondisiya atanamukonda koopsya basa akatero Mariange ucho khanga tiwachita mantha kukhala koko kenako Albert anazindikira kuti zofuna zake pa moyo wake Albert amafuna Mariange kansikana kakang'onoka samafuna akazi ake anasiya kumkonda mkazi wake ndi anthu ake anali akatolika kukatolika amaletsa divorce komanso muzi wonse umaziwa kunena kuti abambo apanga chibwezi ndi malamulo nthawi imeneyo analonena kuti ngati ukupanga divorce ku court ndi kuti uluza katundu yese ndi ndalama zonse ngati iwe wapezeka kuti umatani umapanga chiti amene ali olakwa ngati wina amapanga chiti aluza chilichonse ndi amakazi ndi zonse zomwe ndakhala ndikugwirira ntchito apapa ndiluze galimoto majewels ake osewo ka business ndi taluza zonse zipita kwa mkazi wake komanso chali chichimutani chimuthetha ndi zimezo samatani samafuna amaona ngatuta njira yabwino kuli bwino ndani kuli bwino Rita yo angofa ndi anayamba mazungulira kumafusa anthu anampempha mbambo wina nzache kunena kuti iwe ndikulipira $500 umuphe mkazi wanga umpase kumuthirire poison mu wine amakonda wine wakuti ati munthu chanangoti zachibwana kumuchokera anachoka umene kwa nakafusa atamafusa ndithu gulu ndithu mpaka anthu kumaziwa kuti Albert ito afuna kupha mkazi wake pandatha nthawi zikungozungulirabe chenicheni sichimadziwika koma ifo chonoti amapitirizabe kuti chibwenzi ukuso akazi ake uku Mariange Rita mkazi wake anatopa nazo kumusiya kuti neyo ndachoka ndupita kwa mayanga anamtenga mwana unyanyala kupita kwa mayi yake mkazi wake komanso nthawi yomweyo Mariange naiso ananyanyala
anatopa nazo ananyanyala kubwerera kutiko kwa makolo ake ndi anakhanga towaluza akazi onse awiri nthawi imodzi koma iyeyo za mkazi wake anapenaso ntchito iye amafuna kansikana kaja Marianji kuti ne Marianji ndi koma sizitheka kunkwatira Marianji pokhapokha ndithane ndi Rita akutero komano ndi Ritayo mathandira ake sakuoneka kuti divorce sithandiza ayi ndi ananyamuka anakampempha ndani anapita kwa nzaje uja Margaret nzimayi uja mapanga zosaziwika bwino uja kukampempha kuti ndofuna kuti unditani undithandize ati nthawi imene anali ndi ngongole yake Margaret anali ndi ngongole yawo but $600 anamuza kuti ukandithandiza ngongoleyo ndikhululuka komanso papezeka ndalama zina zonena kuti chani ndizakupatsa ndipo kuti Margaret chilichonse chomwe amapanga awo but amachitenga ngati kuti ndiye chenicheni anavomera kuti ndikuthandiza kenako Rita mkazi wake wawo but weni ali kunyumba kwa makolo ake analandira note sadzora anamtumizira ndani yolemba kuti usamalitse moyo wako uli pa chiopsezo mwamuna wako sakufunira zabwino koma kaya sana imvetse tanthauzo lake kenakonso chibwenzi chicha Marianji chinalandira note yolemba kuti inu achibwenzi anu acha afuna kuphaka zawo chifukwa cha inu nayenso sana ilabadire message ichi anangoitaya kenako anapezeka kuti Albert amapitiriza maplani yake acha ofuna kumupha Rita ndi amakambirana ndi Margaret kuti tipanga bwanji ndi anazindikira anakambirana ananena kuti okay panopo I think aliyesa akuziwa china chake chitati chinchitikire Rita aliyesa anena kuti ndi ineyo ndamupha zizakhala zachidziwikire ndi amayenera kupeza njira yonena kuti iye apezeke kuti aliyesa asamuganizire asamukayikire ndi Margaret anapanga decision kuti tili ndi neighbor ndi taxi driver komanso ndili ndi brother wanga amakonza mawatch anali ndi brother wake akuti zinake Petre Margaret okonza mawatch ananena kuti amene yakuzotithandiza tipeze bomba tikhozopanga bomba tokha ndara nasakasaka dynamite mpaka anampeza dynamite uja anayankhula ndi brother wake wa Margaret nayenso kaya chifukwa chani anavomera kuti awathandiza kuti aphendani Rita ndi anapanga chani ari kukhala ndikupanga dynamite wawo uja ndikupanga bomba ndithu nanga suyi ndokonza mawatch brother wake wa Margaret uja anayika timer neno to nthawi tikhoza kuyika kuti bomba liphulike kaya after 30 minutes kaya after nthawi zonsezo akhoza kutani kupanga ndeno nkhani ino inatsala neno to ndeti pangitika likaphulikire kuti bomba mpamene no Margaret ati ayi ndikamfusa taxi driver kunena kuti atani akhale ngati wamutenga Albert ndi Rita kuti ayi Albert afuna kuchonderera kuti abwererane ndi akazi awo ndi awatenga kupita ku dinner ku date ndi akakwera galimoto akhale ngati no taxi ija yaonongeka ikaonongeka Albert ndi taxi driver atuluke ngati akakonza taxi ija kuti akaona kuti atani kena kuno bomba liphulike pamene popo Rita ali mu galimoto Margaret anali mbadi mtima ukamwitana taxi driver amakhala mu neighborhood mwawomo kumufotokozera plan yonse taxi driver ananena kuti ine ndekha ndi ayi sindikufuna mundiphulisire taxi yanga nkwachokerapo kudabwisa kuti pazonsezo chomwe iye anachoona choopsa kunali kuti anthu amuphulisira taxi osanena kuti anthu afuna kupha munthu kenako anathamangaso Margaret uchoka musoti iye timangonena timangokanthabwala chabe sizenizeni timangojoka basi palibe pazonse anthu onse omwe amakhalira kuuzidwa zoopsa ngati zimezi palibe mmodzi ananyamuka kupita ku polisi ukanena kuti dzibambo uyu akukhalira kukamba zopha mkazi wake aliyesa amazitenga ngati zoseka mpamene anapezeka kuti anazakumbukira kuti pali ndege imanyamuka imapita utiko imachoka ku Montreal kupita ku Quebec kuchoka uku imapita kubwerera kaulendo akaka nkuzati mwina tuti kuise ntchito ndege yowacha ndege ndi timuyikamo bwanji mu ndegemo iye ali adikhaye ngati ndanituma basi twabati kunyamuka kupita ku nyumba kwa apongozi ake kumene kunali mkazi wake Rita kumuchonderera kulira msozi umene uja kunena kuti ndimakukonda sindifuna banja lithe ubwerere ku nyumba mpaka noneo kuti sindichoka atu ndigona konkuno kumakhala konku mpaka apongozi ake kumona kuti mwamuna yutu wazindikira kulakwa kwake wamukonda mwana wanga Rita sozi nawakomera kuti abambo achatani akhanga tatembenuka mtima anakhala tsiku kumeneko linanso basi anthu kuyamba kugwirizana zabwino Rita iyi zabwino kena kaumuza Rita kuti Rita munthu watani waoda katundu onena kuti ndifuna kuti utani upite utenge ukatule zikwama ziwiri ndithu zachane za ma jewels ndi ineyo ndili busy kwambiri sindikwanitsa iweyo ukanditani ukanditulire
ziti pasandalama zambiri. Ye uja ndi mpaka ndipite pene kali iwe mesa ndibanja ineyo ndikupanga zina iweyo ukanditani ukanditulire ndikubukira ndege. Ye uja anavomera tu okay. Ndegeyo inali DC3 yo inayonena kuti zomwe anapanga Albert anayikwera kangapo kumawerengera nthawi kunena kuti okay ndikakwera 9 koloko imauluka ikamati 9:20 imakhala kuti yatsala pang'ono kufika pachani pa St. Lawrence River. Kenako iwoloka ifika uko anayikweranso ulendo wina kuchita calculate okay nthawi yake time yake ndiyo mweyo ndithu. Plan yake inali kuti ndegeyo ikaphulike pamwamba pachani pa mtsinje wa St. Lawrence. Kunoti ikaphulika igwera m'madzi muja ikagwera m'madzi imira. Ndi technology ya nthawi imeneyo palibe amene akanayitulusa ndegeyo komanso sakanapeza chilungamo chenicheni kunena kuti ndege yaphulisidwa ndi chani. Ndi anayipanga time bwinobwino kuthandizana ndi Pitre uja okonza mawachi uja kuti time yake ndege inyamuka tsiku lakuti pa 9 September inyamuka nthawi yakuti ikamakati nthawi yakuti ikakhala kuti kufika pa St. Lawrence River. Ndi Rita timukweze chani timukweze ndege. Plan yonseyo target yawo inali kuti aphe Rita. Zonena kuti ka ndege mukhala anthu ena anaibe nazo ntchito target Rita. Anthu achadi ndikumvana anthu atatu acha kuti iyi ndiye plan. Ndamagazi otoke nde bomba lotikalisiya bwanji. Ndanali konza nkulika mchisutikesi mucha nkunena kuti Margariti akayitani akakhala ngati akuyiposita bomba likakhala mu ndege kumene kumakhala dzikwama. Uyu timpasa zikwama zachani za ma jewels kuti yayi mukatani mukatiperekera akakwera chani akakwera ndege. Ndeti khawti tachita time kamakafika pa mtsinje iphulika igwera muchani munyanja. Ndi pamene no andani a Margariti ananyamuka pa 9 September kutenga suitcase kupita kukatani kukasiya ku airport. Mbuyomu Albert anamutenga Rita ulendo naye kukamutula ku airport kuti atani akakwere ndege yake yomweyo. So atafika pa airport anthu awiriwa ndege anthu akukwera ikudzaza. Albert ndi Rita anayambana chani pa airport ndikuyamba kukangana kuyamba kulongozana pamene wacha we nekulongozana kuja anapeza kuti nthawi yoti ndege nyamuke yakwana. Koma facha kulongozana amalongozana kuja ndege ja inakhala delayed inachedwa ndi 5 minutes. Akuyitana kuti passenger mmodzi azibwerako azakwere basi numpamene Arita amathamanga ukatani kwakwera koma zinachedwesa ndege ja kunyamuka. Albert kuthamanga kubwerera kumadikirira kuti amve report kuti ndege yatani yaphulika. Rita anakwera ndege osadziwa anthu onse munali ma businessmen atatu otchuka kwambiri mamilionea nthawi imeneyoyo aku USA anakwera nawo ndegeyo. Munali ana 4 ndege inanyamuka. Koma chifukwa chonena kuti inanyamuka mochedwa chifukwa chakuyambana kwa Rita ndi Albert ndege cha inapeza kuti inaphulikadi mina anapangira plan time yawo. Koma fight inanyamuka mochedwa sinaphulike pamwamba pachani pa mtsinje pa St. Lawrence River. Inaphulika isanafike pa mtsinje paja ndi inagwa koma inagwera pa mtunda. Nangasi plan ya Albert inali igwera m'madzi umboni wonse utani umira upita pansi ndi madzi koma zinakanika chifukwa chonena kuti ndege inagwera pa mtunda. Ndi pamene no onse amabwera kudzafufuza amatani pamene anazamutchula Albert Margarita atagwidwa. Margarita amanena kuti nesizi kundikhudza anangondituma chani anangondituma kuti ndikatole suitcase. Akumfunsa Albert chifukwa choti zomwe zinachitika. Albert amene ankagula tiketi anagulaso life insurance kunena kuti china chilichonse chikanchitikira mkazi wanga pa ndegepa ndilandira $10,000. Komanso itangochitika kumene ndi ngozi zisanadziwike kunena kuti ndi bomba. Albert anali woyambirira kuthamanga kutani kuyamba kufunsa kuti compensation itilandira liti. Albert atapita ku airport atamva za ngozi akuti analira koopsa kugudubuka kuti mayo mkazi anga ine. Anthu sukuchita kuti koma abambo awawo amva chisoni atolo kumaliro analira koopsa anthu nkumadapo kuti awawo amene amapangira zibwezi zija ndi mmene akwalitirira akazi awo sizikugwirizana. Koma nangasi ngozi yachitika mu ndege kuti ndege yaphulika uku palibe amene ankalingalira kunena kuti bambo izi kunkhudza ngakhale kumamveka mphekesera zoti afuna kupha mkazi wake. Ndi pamenetu basi anawatani anawamanga Albert. Albert nthawi yomweyo kuyamba kunena kuti iyayi Margarita asakane ndi brother wakeyu Pitre zonse tapangira limodzi. Plan yonse kuja ulemba zimakalata kupanga make sure kunena kuti anthu awawo akhale nawo solakwa si yekha wapanga zimene zizasandikanire. Albert K anapangidwa sentence to death by hanging. Margarita anapangidwa sentence to death
brother wake Peter anapangidwa sentence to death onse, ndipo sipanatenge nthawi anawamangirira, anawanyonga mu 1950. Marguerite anali nzima yomaliza kunyongedwa ku Canada. Iyi ndi nkhani ina yoti anthu tikamageza zoti ndege yagwa yatani maona ngati china chake chalawika chatani, koma osanena kuti wina wake akapangitse ngozi ndi kupha gulu lonselo chifukwa chonena kuti afuna kupanga chibwenzi ndi kamwana kenakake. Anthu ndi woopsa nthawi zina. Imeneyo ndi nkhani ya Flight 108. Zikomo kwambiri.